Kopili alangroi along lin 60 sose nupi a-ok kelong. Don 67 ahemtun Congress along chingbe dunru. Botor bokan kemesenji aphan rek pirthak karkli. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Malin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon-ik tha. Nijang Karbi Anglong keparlo Kopili constituency arlo Kheroni Kopili alangroi along Nepali arong akung along lin 60 sose nupi a-ok kelong. Non malom arve kejangpik ajok Dima Hasao pen Khandong dam alangteng pen lang nangkelo ajok Kopili alang kethe-o ajok rat atum lang kelang kachetobom apor ahut rong arat chehang jojo amat telong pen dunsi bangso ok nepdun pen kora an vanlo. Rat atum pen kaningjepon ke bangso ok Umrongso mate Khandong gate ketho lang apot pusi chethanpon. Bangso ok Kheroni Nepali arong asor kenepdun long ahut ke akethitanglo pusi ongdung arat atum along pen birta ripdun long. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. Patumi Vosik niphai 17 arni Karbi Anglong Congress Committee asai hem Diphu along don 67 ahemtun atum Congress along chepa-okdun. Bangso along Bokajan LAC pen Ranjit Hanse kejapon along Aam Aadmi Party mate AAP pen don 53, BJP pen don 14 pusi pachinipon. Halapu Lumbajong MCC pen Laxmi Timungpi kejapon along don 10 pangrumpet don 67 ahemtun patumi Karbi Anglong Congress Committee ameiphu Sum Ronghang kechepahemphupon amei along dengponlo. Laso along man pen kedo penang an Congress klembangphu klembangphi atum tame chetongdunsi mei mesen pen pajutpon. News Desk, Birta Live. BJP দলৰ পৰা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে জয় সিং ৰংহাং from BJP, Chorokoni, Joy Singh Ronghang from BJP, Tamir Timungpi from BJP, Tamir Timungpi aphi Rosna Rongpipi, Rosna Rongpipi, BJP pen olang nita, Chorokoni, Rosna Rongpipi, Rukmoni Terangpi from BJP. বহুত কেইটা আহিছে দেই। Rukmoni Terangpi. নজন। Rukmoni. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Langmepi along havar hapat mate botor bokan kemesenji apharman rek pirthak karkli. Nijang Karbi Anglong ahavar along botor bokan kemesenji apharman aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Nokbare longri along botor bokan kemesenji apharman pura habe, mutijar, hemai asar, longri sar, rong asar, lapen riso basa do-an atum pen chelangpetsi rek pirthak karkli jaimek padopon. Bangso aputhak nini aphansi padoponpo. Bangso ajoine pini kechengsi hongrong kechorpon padolo. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. Pini abangke dak phongrong kechor-iklo. Phongrong kechor-iklo lapen dak phongrong kechor pini tangdetlo pulote penap abangke karkli-iklo. Kopi apot ne labangso rek pirthak karkli pu padok-i nangkok ne laso asapso thanpon-ik ma? Labangke dak nelitum hako penta dak Nokbari pi arlo, Nokbari pu arlo, dak ke Dera Nokbari pulo alongri lo. Dak nelitum pu Nijang Karbi Anglong ke. Lasi non neli men Dhonsing Terang lo, neli Dhonsing Terang non neli kai pen de lake kuru kebar lapen neli lake pinchong apinthi pu kalilo. Haphrang longri keplangcheng ahut penta dak habe bangthrok alongri pinak, dak ke tiki jonthrok alongri pinak, lasi hako penta arkli bom angbom, lasi hako karkli pon bom ahut pen abangke neliphu Sarthe Terang lo, neliphu sar lo, lapen neliphu keme Sing Terang lo, lapen nelipo Doksing, non neli asu thu-an abangke Dhonsing lo. Lasi laso karkli nang aputhak abangke lason lo, dak ilitum Nokbari pi arlo, Nokbari po arlo ke inghun kedok kelong nangji aphan, arve kedok kelong nangji aphan, athe non ke cho-i chosom apor, non ke abotor abokan, non inglong arit pusitame non ke kenong kesim apor pinak. Lasi dak ke chili ar-e lapen dak ke kheti meti minu saikha sitame dak ke kemesen nangji aphan, borkan kelong nangji aphan, rangti kangcho, meti kangcho, minu saikha kangcho nangji aphan, lapen sokthe sangthe sita cherep-i cherepse kedun nangji aphansi pini labangso asai angdeng mene kebi pon lapen pini se karkli pon kecheng. Pini birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.